Te arekkán modorasar mazé ettór hól ókkol, ettór giya ókkol asé, huzur ókkole añáre hóraf hoilé hoó. Toi English, mathematics, science, physics, chemistry, iíno zodi time luwai dile, iíno ekka ekka time time dile, te añárar fuain unloi unloi mis óibo, ezzon loi ezzon eddá óile eddá totallukot óibo, communication óibo, te duniyair mazé tita miṭa buzí faribó. Education or zoriya ki gorí fare, ehón recently Bangladecor mazé soó ze education or student ókkole ki goijjé soó, te fura world or mazé soó. Te education or zoriya añárar future bodoli aibó de, añárar future bodoli aibó de education or zoriya. Te añára nosol ke nosolore education or mazé lagai diyum. Te añára báfiyum, hoçé education or mazé dile, hon zagat dile behétor óibo de. Tar zibá private school ókkol kúille, mastor ókkole kemp agagura, ítarare special thanks, specially cúkuriya, kiyólla añárattú oinno line or education ziín kúille ítara. Íin loiyóre ham no de tolla beggúne deiyóre, mastor ókkole báfiyóre ódode boi no táke, faileo no faileo, education or private center ókkol, community private school ókkol kúille, yíanor cúkuriya, te noóile dure no táito. Te ar alem ulama ókkole zeén gorí fare, eén gorí duk goríyore, añárar Islam dormo baki táibolla buli, din Islam baki táibolla buli modorasa kúliyore, te ene ode dóri táikke, marit date dóri táikke, te yían cúkuriya. Te fonná duni laibot yían buzáito saidde zuwa. Ehóno zobanar mazé mobile sára uggúa manúic asé né, uggúa alem ulama asé né? Te mobile yían zanibolla buli education lage. Ki gorá foribó de yían? Te yían hone goríbo? Daktori gorá forer, nurse gorá forer, teacher gorá forer, gór bañdá forer, engineer lager. Fottíkkanor mazé, field ókkolor mazé education lage. Fottíkkan field area, neti ókkolor mazé education lage. Te yíanolla buli fottí field yían cover gorí aibolla buli education